We don't wanna wake up yet, no. 'Cause I just wanna stay here right next to you, baby, yeah. 'Cause we both deserve this time. All work, no play, it's like we're running away. Olá, gente lindas! Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no nosso canal, gente. Vocês viram aí, né, que o vídeo tá recheado de novidade hoje aqui nessa cozinha. Vou levar vocês comigo. Gente, o Matheus aí, vocês viram, né, que a gente vai tirar o papel, remover esse papel, vai colocar mais fita de LED, né? E eu quero mostrar tudo pra vocês, né? Também em seguida já vou dar uma faxina aqui, vou estar decorando aqui, né, a nossa casinha, né? Eu esperei tanto por esse momento, gente, decorar essa cozinha. Até comprei algumas coisas, gente, ainda falta chegar, né, pra começar a decorar aqui. É porque assim, a gente vai comprando deixa um mais pra frente. E assim, de acordo, quando vai chegando, eu vou mostrando aqui tudo pra vocês. E também já convido você que caiu aqui nesse vídeo de paraquedas, já se inscrever aqui no nosso canal e fazer parte aqui da nossa família. Vamos lá, gente, remover esse papel, né, colocar outro, em seguida dar aquela faxina que eu sei que vocês amam, né? Quero motivar vocês, né, cuidar aí do seu cantinho, tá bom? Vamos lá. Always been the bad one, riding just to feel light, screaming, dreaming, feeding fire. We've got that something, hearts on fire. I'm dripping, tripping on your pale lights. Me and you forever blind. You drive me crazy, baby. Oh, you make the moon blue, baby. I'm yours. Yeah, you breathe fire. Então, meninas, aqui é o resultado, gente, do papel. Deixa eu explicar pra vocês um pouquinho desse papel aqui. Esse papel, gente, eu comprei ele na Shopping, peguei bem baratinho, né? Cada rolo com 3 metros por 50, eu paguei R$29, né? Então, os dois deu R$60, R$59,99. E aí, gente, aqui, né, a fita de LED, pra quem já me segue há muito tempo, né, sabe que aqui já tinha uma fita de LED. Aí eu resolvi colocar essa daqui em cima, ó, a parte da geladeira. E agora, gente, a cozinha merece o quê? Então, meninas, a minha cozinha se encontra dessa situação aqui, né? Vou estar arrumando ali, gente, algumas coisas. Vou separar algumas coisas agora que eu vou fazer mesa posta agora bastante aqui pra vocês. Também vou deixar aqui, gente, o meu Instagram, né? Pra vocês ir lá, me seguir. Todo dia eu posto coisas, gente. Então, tá na hora de vocês correr lá pra ficar mais pertinho de mim. Lá eu respondo vocês mais, assim, quando você manda mensagem, só se eu estiver trabalhando mesmo. Aí eu não consigo responder. E vamos lá, gente, pra essa arrumação aqui. E vou limpar só atrás de duas partes. Os lá de cima não vou mexer, gente. E vamos lá, deixar essa cozinha linda. Vou limpar tudo aqui, meu. 1,000 words ain't enough to define a body up, yeah. Got a look and she wants it bad. She's firing up that body up, yeah, babe. You think that I want you, but nah, babe. You're one in a million, but it's not for me. I'm not into girls with a plastic trace. Don't take it too personally, yeah. My fault, my bad. The word's out, but you aren't ready for it. Show off, appearance of I got it, but I can't see through all the lies.
hard on you now. Spending time far away was never what I meant to do for us. Even though you're okay, I wish that I could give you all of me for you to save. When it gets dark, I'll take the blame for what we are. I'm not sure that we can keep getting out of emotion. Bide our time and proceed. Calculate in the equation. Spending time on my own. Oh, you never there to answer on your phone. Even though you're alone, I wish that I could hear the words for me to carry on my own, to get me home to where I belong. No, I'm not sure that we can keep getting robbed of emotion. Bide our time and proceed to calculate on the equation. All this time that we bleed to keep getting robbed of emotion. Lives fly by as we proceed to calculate, solve the equation. I'm not sure. I'm not sure. Spending time far away was never what you're keeping me on. Yeah, I'm strapped in, stuck in a song you can't turn off. Like a merry-go-round, my head is spinning. I see you rapping about, I'm sure as hell not. Cause in my mind we're smiling on the dance floor. Late nights getting dipping like we're on our own run. Got no words, no, cause we're so young. We're in your car singing crazy to the radio. I remember it like time's been frozen still. Oh, had no words, no, we were so young. Now you're long gone. We're in your car singing crazy to the radio. I remember it like time's been frozen still. Oh, had no words, no, we were so young. Now you're long gone. And I know time flies by so fast. Still I'm thinking of you. Do you remember still how we used to run? Fields were roaring. You said maybe it's love. It sure as hell was. Cause in my mind we're smiling on the dance floor. Late nights getting dipping like we're on a home run. Got no words, no, cause we're so young. We were so young. We're in your car singing crazy to the radio. I remember. You had me at a low, cause where you go is where I go. I don't need nobody else. I
I got you, and you got me too. You came right out of the blue. I wanna do what you want to. We can leave and run away someday, someday. I've been saving you. You save me too. Yeah, I need it. Don't you need me too? 'Cause I need you. Yeah, so call me anytime that you need a favor. Call me anytime I can come and sit in you. Oh, oh. Call me anytime that you need a friend, and call me anytime when you're out of tight. And you, I got you. and you got me too. We can always make it through. What we do is what we do. I can take you anywhere, somewhere. We won't be scared. You will see me flying high. I'm staring into your blue eyes. We don't need nobody else. I got you, and you got me too. I've been saving you. You save me too. Yeah, I need it. Don't you need me too? 'Cause I need you. Yeah, so call me anytime that you need a favor. Call me anytime I can come and sit in you. Oh, oh. Call me anytime that you need a friend, and call me anytime when you're out of tight. And you, I got you. you got me, got me. You got me, got me. You got me too. Got me, got me. I've been saving you. Can't get a hold of my obsession. I just want you in my possession. Never giving up, no fight. Not letting you out of my sight. Never giving up this time for real. Oh, wake up, break up. Wake up, break up. Never giving up, no fight. Not letting you out of my sight. Wake up, break up. Never been good at show discretion. It's not my thing, no, my profession. Never giving up, no fight. Not letting you out of my sight. Never giving up this time for real. Oh, wake up, break up. Wake up, break up. Never giving up, no fight. Not letting you out of my sight. Wake up, break up. No fight. Never giving up, no fight. Hey, won't you pour me another? I'm going in, so wish me good luck. Yeah, I gotta put on my
it is way too late, but I just can't get my eyes off you. Maybe we will regret this, but tomorrow is another day. And I will do anything, I will do anything to get your love. Hey, won't you pour me another? I'm going in, so wish me good luck. Yeah, I gotta put on my favorite song, I need a boost. Let's turn up the love, because it's on. Ooh, ooh, keep my fingers crossed. Oh yeah, it's on. Ooh, ooh, let's turn up the love. Might have been one too many. Should go home to my bed, sleep it off. But I can't stop believing you're the one I'ma be with tonight. So I will do anything, I will do anything to make you mine. Hey, won't you pour me another? I'm going in, so wish me good luck. Yeah, I gotta put on my favorite song, I need a boost. Let's turn up the love, because it's on. Ooh, ooh, keep my fingers crossed. Just wanna stay in this paradise. 'Cause it looks like you're a fallen angel, and wherever you have been now, baby, I don't wanna know, don't wanna fight, just wanna stay in this paradise. If only for a minute longer. Just wanna stay in this paradise. So come on, baby, and hurt me.
Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself much less happy. Back in the days I used to dream about one day a life so amazing, not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. I wanna stay wide open. Can't stand to hear more today. I'm gonna lock my door and stay inside or wait until I'm safe again. I have nothing more to put on. I'm defeated and withdrawn, just trying to understand where it went wrong. Always believe that nothing good in life is free, but it's overwhelming how people can hate on me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide. Searching for something that ain't lost. Have we got it? Our lines crossed. We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you, so maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts, 'cause I don't wanna waste my time. If we don't feel the same way, then don't pretend that everything's okay. Don't string me along the way you do. Just let me get over you. One step forward and another back, I would never try to fool ya. I'm one heartbeat away from going mad. Girl, when you're looking like that, closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Girl, I need you. How many times do I wanna yell? 'Cause we could be so complete. Baby, I'll if it want anyone new. I was on the bed and you undressed. Baby, when I pulled you in and felt your breath, then I knew the girl I
another chance. Loving you is all I wanted. I'm wide open for a love affair. Girl, when you're looking like that, closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Damn, girl, I need you. How many times do I wanna yell? 'Cause we could be so complete. Baby, I'll let the Tick-tock, the clock keeps ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. Então, meninas, terminei aqui, gente, graças a Deus, viu? Cozinha dá trabalho, viu, meu povo? Meu Deus do céu. Mas deixa eu mostrar aqui tudo pra vocês, gente. Deixa eu começar por aqui, ó. Arrumei as vasilhas, tapoé, tudo aqui, gente. Aqui é compra. O cantinho do café, gente, eu vou comprar algumas coisas depois. O cantinho do café, né, que eu tô, não sei, não tô gostando desse cantinho. E aqui, gente, ficou essas coisinhas aqui. Ainda a gente precisa comprar novas decoração aqui, né? Mas eu fui dando um jeitinho, colocando uma coisinha aqui, outra aqui. E aqui, gente, ficou tudo lindo. Coloquei aquela menininha ali. E aqui, gente, precisa, né, de um caminho de mesa lindo. No momento, né, ainda não tenho, né? Mas eu vou estar comprando, gente, pra colocar aqui. Aí coloquei isso aqui. Precisa também de um arranjo lindo pra colocar aqui, né? Mas por enquanto vai ficar esse aqui. Troquei os panos aqui, gente. Olha, foca nesse brilho, né? Gente, ficou, ó, bem limpinho aqui. Limpei. E aqui, gente, ficou tudo limpo, ó, maravilhoso. Meu Deus do céu, que paz, viu? E aqui, gente, eu acho que não deu pra gravar mostrando lavando aqui, porque a memória do meu celular tá pouca, e porque tem outro vídeo aqui pra mim editar, então tô passando o maior sufoco nesse celular aqui, né? Mas tudo bem, tudo assim, todas as coisas a gente temos que dar graça, né? E é isso, né? Ficou tudo limpo, tudo maravilhoso. Já deixa aí no comentário, né? O que vocês achou dessa nova decoração, desse papel de parede, né? No próximo vídeo, gente, com certeza você já vai ver a capa nessas cadeiras, né? Porque chegou hoje, mas chega lá no meu antigo trabalho, gente. Então, não teve como eu pegar, né? Hoje, mas aí à noite Matheus vai chegar do trabalho e vai passar lá pra pegar. E assim ficou minha cozinha, gente, maravilhosa, né? Então, meninas, vocês viram aí, né, gente, que eu decorei toda a minha cozinha, gente. Igual eu falei pra vocês, se vocês também quiserem deixar sugestão aqui daquele cantinho do café, gente. Eu não sei porque eu não gosto muito daquele cantinho do café. E também, gente, ainda não tive um tempo de sentar pra me dar uma pesquisada, né, assim, sobre o cantinho do café. Porque assim, eu acho ele ali muita pouquinha coisa, não sei, né, o que precisa ali, né. Talvez precisa também de uma bandeja, gente, de madeira, de bambu, que eu tô precisando comprar. Mas isso aí é mais pra frente, né? Porque a gente vai comprando as coisas devagarzinho mesmo. A gente vai, de acordo com o que vai dando pra nós, a gente vai comprando, né? E vocês viram, né, gente, que a gente colocou aquela fita de LED. Quando eu comprei, gente, as fitas de LED, é tão assim que eu ainda tenho duas aqui em casa, né? Quando eu comprei, foi pra colocar aqui no quarto, né? Quando eu coloquei esse papel de parede aqui, né? Que você está vendo, e a minha penteadeira, né? Mas aí ia ficar muita informação em um quarto só, né? Aí eu guardei, né? Aí a gente teve a ideia de colocar lá a fita de LED no quarto, na cozinha, né? A gente colocou, igual eu falei pra vocês, aquele papel de parede. Se você também quiser o link do papel de parede, gente, me chama no Instagram, né? Que eu coloco o link pra vocês. Manda no direct pra vocês. Aqui eu não gosto de colocar muito link, gente. Mas aí vocês me chamam lá que eu mando pra vocês, tá bom? Vocês viram, né? Com uns 50 e poucos reais a gente pode fazer uma transformação. Não precisa de nada muito caro, gente. Aqui em casa eu dou mais a opção de comprar papel de parede. Porque vocês veem aí, né? Que eu sou a louca, né? Quando eu falo que eu vou mudar, eu mudo mesmo, entendeu? O papel de parede.
Eu gosto de estar sempre mudando. Eu sou uma pessoa assim, gente, que de repente eu falo, não quero mais, aí eu já vou lá e mudo, né? E assim, a cozinha é um lugar que eu fico muito, gente. Eu e Matheus, a gente fica muito ali na cozinha. É tão assim que a gente às vezes senta na cadeira pra bater papo, né? Então, assim, é um lugar que eu gosto de estar sempre com coisa diferente. Ali à noite, gente, quando vocês quando a gente acende aquela fita de LED, gente, fica maravilhosa. Meu Deus do céu, a cozinha fica assim, sabe, aquele ar, sabe, aconchegante. Então eu convido você aí também, que quiser colocar na sua casa, né? Vocês podem colocar, que eu acho que a fita de LED dá toda a diferença em qualquer lugar da sua casa, né? E aí, gente, eu também quero, porque a moça tá viajando, ela que faz que vai fazer um tapete pra mim, né? E aí eu tô precisando de um tapete aqui pra cozinha, né? Mas ela disse que quando ela voltar de viagem, ela faz o meu tapete, né? E aí, gente, a gente vai comprando as coisas devagarzinho, vai transformando devagarzinho, entendeu? E é isso, gente. E se você gostou do vídeo, não vai embora, gente, sem se inscrever no nosso canal. Deixa aí bastante like pra tá ajudando gente aqui, tá bom? E é isso. Qual é o próximo vídeo que vocês querem ver aqui no canal? Já deixa aí no comentário, tá bom? Beijão e até o próximo vídeo. Tchau!